Un jour, ton monde s'est déchiré et tu t'es retrouvé seul. Alors tu as regardé autour de toi et la question est venue, dans ta tête et sur tes lèvres, mais aussi quelque part dans le creux de ton ventre. Pourquoi ? Pourquoi tout continue ? Pourquoi tout ne disparaît-il pas ? Et c'est en soi une bonne question. Il reste toujours un peu de soleil, même s'il se cache et fuit à travers les branches et les feuilles pour ne pas soutenir ton regard. Le fait-il par honte ou par pudeur ? Ça, ce sera à toi d'en décider, et à toi seul. Tu savais que ce jour arriverait, car c'est dans l'ordre des choses. Seulement, tu n'étais pas prête, car personne ne l'est. Personne ne l'est car personne ne le veut. Le vouloir, ce serait l'accepter, et aucun d'entre nous ne souhaite pactiser avec la perte. Personne. Tu as levé les yeux au ciel, vers ce qu'il restait de ciel, ce vitrail brisé qui laisse désormais entrer la nuit, et tu n'y as vu que le partage d'un désastre. Alors, il y a bien ces sentinelles, là, devant toi, telles que le temps les a figées, avec leurs plis, leurs failles, leurs fêlures, leurs secrets. Et c'est en soi une première leçon, pas la plus simple, encore moins la plus douce, car la vie qui les anime est une vie pleine et entière, une vie si dense et si recueillie qu'elle semble immobile. Mais ce n'est pas d'immobilité dont elle te parle, mais bel et bien de permanence. La même permanence qu'il te faudra pour rester droite et debout. Et avec le chagrin est venue la solitude. Cette solitude dont tu ignorais tout jusqu'à présent et qui n'a rien à voir avec l'expérience du vide. Non, la solitude commence par l'irruption soudaine du temps. Ce temps qui te traverse maintenant de part en part, comme une foudre. Un arbre de lumière et de feu qui vient planter ses racines au beau milieu de ta poitrine. Le garder te fera souffrir. Mais dis-toi bien que l'arracher serait pire encore. Le cœur viendrait, et avec lui toute ton enfance recroquevillée. C'est ce qui est dur à entendre. Il faudra l'aimer, cette souffrance, la porter en toi, comme un enfant. Il ne s'agit pas de résignation, mais de patience. Cette patience d'herbe tendre qui seule rend le vent possible. Les épis ne crient jamais quand ils tombent, encore moins les certitudes. C'est la marque de leur noblesse, mais aussi leur plus grand péché d'orgueil. Tu regardes le monde maintenant d'un œil plus neuf, ou peut-être seulement plus clair. Lavé de larmes. Parce que, parfois, on ne voit mieux la vie qu'avec des yeux qui ont pleuré. Et la liberté, cette même liberté dont tu sais déjà tout sans jamais l'avoir appris, appuie délicatement ses grandes mains sur tes épaules pour te faire avancer. Oh, il y aura des obstacles, bien sûr. Il te faudra dessiner tes propres labyrinthes, choisir sans faillir des impasses qui n'appartiennent qu'à toi. Tu connaîtras la tristesse des dédales, car il n'y aura pas de raccourci, pas même de ligne droite. Tu devras cueillir ta propre rose des vents au milieu des pierres nues, traverser par toi-même cette douce floraison blanche et bleue que l'on appelle le jour, et avec toute l'humilité et la persévérance des vagues, qui porte en elle le souvenir du large sans entamer sa mémoire, tu finiras par la reconnaître, la grande étendue, l'axe autour duquel tout gravite, l'amour. Pourtant, nous ne serons pas les premiers à dire « je t'aime ». Et avec un peu de chance, il se pourrait bien que nous ne soyons pas les derniers. Mais tout ce qui nous incombe,
tout ce qui relève de la plus impérieuse de nos missions sur cette terre, c'est peut-être de le dire un petit peu mieux et un petit peu plus longtemps. Chercher le mot de plus, le mot qui convient, le mot qu'il faut. Repousser les ténèbres, les ombres qui guettent au loin, les noires présences. Allumer des feux et des incendies partout. Faire de sa langue une flamme, de sa voix un brasier, de son cœur un phare pour retrouver le chemin. Car il n'y a pas que les jours qui raccourcissent durant ces heures sombres. Notre part de lumière aussi. Et toi aussi, tu iras à sa rencontre. Toi aussi, tu t'élanceras. Tu en chercheras la source. Car quand tout se retire, quand tout s'en va, que reste-t-il si ce n'est des flaques d'eau dormante, des îles perdues, qui rêvent d'archipels, de havres et d'estuaires, sans certitude de jamais les trouver. Nous qui nous entêtons à bâtir des châteaux de sable avec des outils de précision, sans mesurer l'absurdité et l'inutilité de tous ces efforts, nous avons tout oublié. Oublier le soleil, le sel et l'écume. Oublier combien d'étincelles il faut pour illuminer toute une vie. Alors ce sera ta tâche. Car à quoi pourrait bien servir un miracle auquel nous ne prendrions jamais part? Tu vas bientôt quitter le rivage sûr, enjamber bien des abysses. Mais ne crains rien. Sache qu'à l'ouest de ta vie qui commence, tu trouveras toujours à veiller sur toi un crépuscule admirable. Il n'y aura plus pour toi d'aurore nouvelle, de premier matin, encore moins d'éternel midi au-dessus de ta tête. Tu marcheras désormais aux côtés d'ombres qui s'allongent. Mais va leur dire, va leur répéter qu'il n'y a pas d'île perdue sans promesse de trésor.